Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩtawa Stephen Mwema. Karibu nĩ kenda tũnengeleelye maũvoo ma maũndũ ala mekĩkie vaa kwitũ Ũkamba, Kenya yonthe, na nthĩ sya nza. Neena naitũ kwĩsĩla 23915 wa mbĩsye na Ndeto TV, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Sukulu wa ABC Kathithya ma kũya Kangundo nĩwavingwa. Asyai nĩmalea mwalimũ mũnene, measya etũmĩa ũtongoi naĩ. Mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ, Gideon Mũliungi, easya Azimio ĩnongamie na mwene nthĩ, ĩndĩ Kenya Kwanza yĩumya mwene nthĩ mbesa mũvuko. Nthĩ syonthe nĩsyalilikana mũthenya wa kũkita na ndawa sya kũmila. Ngavana wa Mombasa ayasya ve atongoi meũthoosya ndawa ii. Na ũla ũnaĩ seneta mwoloote Sylvia Kasanga kwenda silikalĩ yĩkĩĩthye NHIF ĩkatũmĩka sivitalĩnĩ sya silikalĩ syoka nĩ kenda sivitalĩ ii syaĩle. Vilingi wa maũvoo. Twalika maũvoonĩ, kalivu nĩtawa Stephen Mwema. Twambĩĩsye, maovisaa ma kĩsomo vamwe na ũsesei kuma Kangundo nĩmalasimĩka kũlikĩlĩĩla na kũũngamĩa kĩneene kĩla kĩendee sukulunĩ wa secondary wa ABC Kathithya ma Kangundo, vala vakũsĩĩwa mũaanĩko katĩ wa mwalimũ mũnene, amanyĩw'a aa na asyai. Maũndũ ma kĩsomo sukulunĩ ũũ mayĩũngamaa na amanyĩw'a kwamba kũtũmwa mũsyĩ. Asyai ma sukulu ũũ measya kana mayĩ na mũĩkĩĩo na mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ. Maimũtũla mũtĩ ta ũendee kũtũnga ĩtina kĩsomo na kũvalũkya sukulu ũũ vamwe na kũtũmĩa ilovia naĩ. Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Nĩw'o wasya wa amanyĩw'a sukulunĩ ũũ wa Kathithya ma, ĩla moneka masaanĩ ma kĩoko maikũna kelele kana kũlonza. Namo asyai ma vaa maelesya kana maina ũĩkĩĩku na mwalimũ wa sukulu ũyũ, vala maelesya kana aendee na ũtũnga kĩsomo na ĩtina na kũtũmĩa malĩ kana ilovia sya sukulu ũyũ na nzĩa ila itaĩlĩte. Twĩ na thĩna na principal ũla wĩ vo nũndũ wa nĩtũtatĩte kũĩva fees, na kĩla mũsyai ta ala twĩ na syana syĩ form 4 tũĩvĩte fees w'onthe. Tei kĩndũ tũtaĩtwe nĩ sukulu, na syana sitũ iyaaĩka mĩtiani. So far maneekie ĩthangũ yĩmwe na kũvika ũmũnthĩ mayaaĩka kĩndũ kĩngĩ. Na nĩtũũkĩa na nĩtwĩ na wia wa syana sitũ iũsomethw'a, nũndũ principal ũla wĩ vo okaa o yĩmwe kwa kyumwa, na nũtonya ũmina mwai atoka vo. Na kwĩthĩwa asyai aya maĩvĩte ilovia sya kũtetheesya maũndũ ma sukulu ũyũ, maelesya kana ve na thĩna wa mĩĩle katĩ wa mathĩna angĩ, kĩkũtuma kĩsomo kĩendeea na ũtambaĩka, maenda ũw'o ũwetwe kana kwĩkwa nesa. Sitũ nĩtĩvĩte mĩkate na iinengawa. Yes. Syana sitũ nĩtĩvĩte lĩu, lunch, na syana isu syĩnewa ration nthũku vyũ. Nĩw'o. Alimũ ala twĩ namo vo, alimũ asu mainengawa lĩu, matavĩlawa o mbemba isu syĩkũnewa syana sitũ. Ĩĩ, nĩw'o. Na syana isitũsumbũĩte na kũtwĩtya mbesa syũke kũũa kĩndũ nũndũ maikũvũna lunch. Ethĩwa syana imwe nĩsyatiwa maisoma, nĩmathelelwa. Nĩmathelelwa nĩ lĩu. Kũi kĩw'ũ nĩkyatililwe. Sitima nũnatililwe. Mavuku. Syana syĩwa kũi mathangũ meka mĩtiani namo. Mkate. Kutoka term ianze hatujakula bread. Tumekaa hivyo. Tulikuwa tunakula bread, tukasimamishwa. Tulikuwa tunakunywa chai yenye iko na sukari ama uji iko na sukari. Hatukunywi uji yenye iko na sukari. There's poor leadership in our school. Hakuna mkate, hakuna nini, hakuna vitabu. Yaani, tuko tu hivyo tu. Exam papers tunaambiwa hakuna karatasi. Na kutoka venye tulikuwa na Madam Margaret, hatukuwa na hii shida yote. Hii shida ilianza tu mapema, maybe like ka last term, but tunavumilia tu ka students. Pia wazazi huko home wanaleta shida wakisema shule nini nini. Tuko hivyo tu. Kwĩthĩwa mwalimũ ũyũ mũnene ataminĩte matukũ maingĩ kana mwaka ũmwe sukulunĩ ũyũ, maelesya kana mayaĩsa ĩtwa ũmbano kũmanyana nake nesa, na kana mavinda angĩ ala maĩ na alimũ angĩ vayaĩthĩwa mathĩna ta aya, ĩndĩ nthĩnĩ wa ũtongoi wake nĩw'o wĩ na mathĩna. Na yu kĩla tũũseng'a nĩ, o na tĩyaaĩtwa kuma oka sukulu, tĩkamanya ũ principal nĩwe wĩ vaa. Nũndũ tĩenda kũmanya ĩ, sukulu ũũ naĩ o na ma principal angĩ. Na kuma ĩla mookie, tĩyaaĩtha na thĩna, na tĩyaaĩtha na strike sya sukulu. Tĩanangĩwa sukulu nĩkĩ? Na ithyĩ nĩtĩkũnĩte wĩa ũla asyai maĩle kwĩka. Thĩna witũ no ũmwe, sukulu witũ ũtialye myei ĩna, sukulu witũ wĩsyoka ũtw'ĩke wa ũkusya, na ĩtĩvĩte fees ũla tĩtĩtw'e nĩ sukulu ũla kĩla mũsyai waĩle kũĩva. Mũyũ mũnene kwa ĩsyĩtwa Doctor Kyalo asya kana mawendekethyo make manaĩ kũlũnga sukulu ũyũ ũnaendete naĩ na maũndũ make ala ũnekaa onthe manaĩ ma kũkĩlya kĩsomo. Nilikuja hapa mwezi wa pili mwaka huu. So nilipokuja tukaanza vizuri, nikaleta strategies ambazo zilikuwa za kuinua shule kwa sababu for the last 5 years hii shule imekuwa ikifanya vibaya. So wakati nilianzisha, kwa sababu hapa nilipata kuna shida nyingi. Walikuwa wameweka tuition asubuhi saa 7 na jioni. So nilipoanza kuangalia yale mambo ambayo pengine yanapatia watoto shida, kama unajua, kama wako engaged throughout the day, hawana nafasi ya kufanya homework. Nĩ kwongeleka kwa masavu aweta kana kĩna kĩeleelo kya kũola makoani manene ala ũnethĩie sukulunĩ ũyũ, na methĩĩtwe maendee na ũmũthĩny'a mũno kĩlĩko kavindanĩ kala ũendee na ũngamĩa sukulu ĩno. Nilipata creditors wa shule ni 6 million. So nikawaambia hii program tutaipeleka namna gani? So tukaanza kusumbuana pale. Mpaka sasa kuna shida kubwa sana kwa sababu hata mitihani hatukufanya. Creditors wameacha kusupply na wameleta shida nyingi sana kwa sababu wakati walikuja, walikutana wakati my wife alikuwa mgonjwa, alipata accident on 10th ya April, akalazwa hospitalini, wakafanya mkutano kama sipo, na waka resolutions, wakasema principal aende. Tĩasya atĩĩ, tĩikwenda mũtumĩa wa vaa sukulu, nũndũ nũtwanangĩie sukulu na tĩimwĩsĩ. Lilikana kana amanyĩw'a onthe sukulunĩ syonthe mendaa ũthyũmũonĩ mũkuvĩ kwambĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ateo aa mekwatĩw'a kũsyoka ĩtina wa syumwa ilĩ ĩtina wa kĩneene kana thĩna ũũ wĩthĩiwe sukulunĩ ũyũ, na wendi witũ nĩ kana masomo makasyokewa nesa na mathĩna sukulunĩ ũũ namo kũvetangwa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boniface, na ĩndĩ twĩkwatya ũsũngĩo nĩ ũkwatĩkana nĩ kenda kĩsomo kĩendee. Tũsonga na mbee, mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwaweta kana ayumbe ma ngwatanĩo ya Azimio ta manongamie na mwene nthĩ ĩvindanĩ ya, namo ala ma Kenya Kwanza mongama na silikalĩ ũneenany'anĩ na ũvĩtũkĩthyanĩ wa Finance Bill wa mwaka wa 2023. Mũliungi easya kana Kenya Kwanza yĩendee na kumya mbesa sya mwene nthĩ mũvukonĩ vandũ va kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata ilovia mũvukonĩ wake. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwĩkĩa saii mũtalatala wa kĩnandũ na ũla yu watw'ĩka mwĩao, mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwaweta kana serikali ĩĩ ya William Ruto ta ĩendee na kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ o vala ngarama ya mĩkalĩle ĩkwĩkwatĩswa kwambatĩanga kwambĩĩa mweinĩ twendete. Kũu Mwingĩ na Kitui na Ũkambanĩ na Kenya nzima kwĩna nzaa. Mbua nĩnauie na yalea kwĩana. Kwoou andũ mainaaketha. Kwoou tweteele nzaa kwambĩĩa oyu mbaka mwei wa mbee mwaka ũkĩte. Na nzaa ĩsu tũnatũaa nayo myaka ĩlĩ. President Ruto nĩwatembeie kĩla vandũ vonthe akwĩtya kura. Asya kana oosa silikalĩ nũkũtheesya ngarama ya maisha ĩtina wa matukũ 100 matathelete. Ĩsu nĩ myei ĩtatũ. Oyu mwaka nĩwathela. Na bado, vandũ va ngarama ya maisha ĩthee ĩendee na kwambata. Pia nĩwatũtavisye kana nũkumya mbesa ilovi syũke mĩvukonĩ ya andũ ma kawaida, mĩvukonĩ ya andũ ma bodaboda, mama mboga na ma hustler. Na vandũ va kwĩkĩa mbesa mĩvukonĩ ya andũ asu, aendee na kũmavena. Mũliungi nĩwaweta kana ta ayumbe ma ngwatanĩo ya Azimio nĩmanamateteie ene nthĩ kwa nzĩa ya kũleana na mũswada ũũ na ũla ũkũweta ta ũvanĩĩe kũete maũmũ mbeange. Na ithyĩ ta aheshimiwa ma Azimio kana ma ngalĩko sya ũvinzani, nĩtũmũnongamie na andũ maitũ asu Ruto ũnataanĩsye namo ma hustler. Twamatetea ũndũ tũtonya, nĩ kenda koti ĩsu Ruto ũkwenda kwĩkĩa ya kwosany'a mbesa kwa ma hustlers ĩvalũke. Lakini Ruto na andũ make mavĩtĩthya na kĩthũi, na ithyĩ twongama na andũ ma Kenya. Mũyumbe ũũ nĩwaweta kana mũthenyanĩ wa ũnĩ ngwatanĩo ĩĩ ta ĩkatwaĩĩsya mũkutano na ene nthĩ kĩwanzanĩ kya Kamukunji mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ kenda kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ na ngwatanĩo ĩĩ kwosa hatua ĩla yaĩle. Yu nũndũ Ruto nũnavĩtĩthisye finance bill ĩsu na kĩthũi, eendeea na kũnyanyasa na kũthulumu na kwonea na kwĩkalĩla andũ ala mavinyĩĩe mate kĩndũ. Yu nĩtũvangie ũnĩ twĩthĩwe na mũkutano nĩ kenda twĩthukĩĩsye andũ ma Kenya menda ata, na ũndũ makatũtavya nĩw'o tũkeka. Ethĩwa ve ũndũ tũtonya kwĩka tũkasiĩĩa finance bill ĩsu ndĩkaendee, nĩtũkamĩsiĩĩa. O na ethĩwa ĩimini kũthi kotinĩ, tũkamĩũngamye wĩthĩe ndĩ implementiwa, nĩtũkamĩũngamya wĩthĩe Ruto ndosany'a koti kũla kwĩ mũndũ ngya masikini. Ĩngĩ nĩwosa ĩvuso ĩĩ kũweta kana nthĩ ĩĩ ya Kenya ĩna kĩĩo kingĩ, o vala aingĩ ma Akenya makwĩĩa ũtongoi mwaĩlu. Nĩ aibu, ti sana sana mũndũ ũkwĩta wa Ngai. Ona Mbivilia katika Nzimo kĩlungu kya 29:2 nĩ clear kana mũmaitha asumbĩka, kana mũndũ mwathe asumbĩka, andũ nĩmathĩnaa na makũĩa. Ĩndĩ mũndũ wa Ngai asumbĩka, andũ nĩmatanaa. Oyu Kenya nĩkũĩa. Na oyu twĩ mekĩĩa baba. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Musangi. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩ mwamba na ikundi ya kũlũnga mĩtuo ya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, Reach Out Centre Trust, nĩmakwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũlilikana mũthenya wa kũkitana na ndawa sya kũmila. Ndongoi ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ evo, Ngavana Abdul Swamad Sharif Nassir, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla meũweta ta kũlea kwosea matambya ndongoi sya kĩũteti ila itwaĩasya ũthoosya wa ndawa sya kũmila kauntinĩ ya Mombasa. Angelina nũkũtũelesya. Ikundi ya Reach Out Centre Trust yĩ mwamba na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmakwatĩanĩe na nthĩ ingĩ kũtanĩa mũthenya wa kũkitana na ndawa sya kũmila. Nĩ kana kũkitana na ndawa sya kũmila, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaumbũle kana nĩkũseũvya rehabilitation centres ilĩ, ĩmwe ĩ ya aka na ĩngĩ ya aũme, nĩ kana kũkitana na ndawa sya kũmila vaa kauntinĩ ya Mombasa. Hivi tunavyoongea, karibuni, kaunti ya Mombasa itakuwa na rehab center mbili, moja ya wanawake, moja ya wanaume, tuweze kuwaondoa hawa ndugu zetu kutoka kwa haya ambayo kwamba wako nayo. Mimi sitakuwa ni yule ambaye kazi yangu ni kupeleka lawama na kusema ya kuwa wewe unatumia madawa ya kulevya na kutoa watu katika jamii. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuweza kumchukua yule mwenye kutumia madawa yale na kuweza kumregesha. That is the role of government. Ngavana wa kaunti ĩĩ Abdulswamad Sharif Nassir nũkũweta kana kwĩsĩla ngwatanĩo na mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩmakwambĩĩsya walany'o wa kadi sya ũiiti kana NHIF kwa atũmĩi ma ndawa ii sya kũmila nĩ kana mavikĩĩe kũtetheka. The Department of Health is here. CEC ufanye pamoja na hawa stakeholders wote wa afya, na hawa stakeholders from Red Cross, from Reach Out, from hawa NACADA, from MEWA, every other stakeholder, map out the drug users. Ni lazima waweze kupatiwa NHIF kama vile wanavyopatiwa wale wengine. O na ũu wĩ vo, programu ya Mombasa Yangu na ĩla ĩvanĩte kũkĩlya amũika nĩyawetwa kwĩthĩwa ĩtethetye vanene kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũtuma amũika aingĩ matia mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa ii sya kũmila. Nassir ayathana kwongela ilovia mbeange kũũngamĩa mũlati ũũ wa Mombasa Yangu. Wakati tulikuwa tunafanya monitoring and evaluation ya program ya Mombasa Yangu, tuligundua kwamba kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa wameshikwa na madawa ya kulevya, wameacha, sasa wanafanya kazi ya Mombasa Yangu. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala ndongoi nene silikalĩnĩ syatũlwa mũtĩ kwa kũkilĩĩlya athoosya ma ndawa sya kũmila na ila syanangĩte mĩkalĩle ya amũika aingĩ, ũndũ ũla wawetwa kwĩthĩwa wothotheete vanene syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Mombasa. Hili jambo la drugs, watu wanalitumia vibaya sana, gavana. Na hawa viongozi wa serikali kuu, viongozi nyinyi munajua vizuri sana hii drugs inatoka wapi, inaanza wapi, supply iko wapi, kila kitu munajua. Ndongoi ii nĩsyathingĩlĩĩle vata wa ngwatanĩo kwĩ ndongoi sya kĩũteti nĩ kana kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila vandũ va kũtũlana mũtĩ kĩla ĩvinda. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib nĩwakũlya ngavana wa kaunti ĩĩ avikĩĩe kũambĩĩsya walany'o wa kũnengane kadi sya ũiiti kwĩ ene nthĩ ala matũmĩaa ndawa sya kũmila nĩ kana mavikĩĩe kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ. Namsihi Mheshimiwa Gavana, hawa vijana wetu walioathirika, wengine ni wagonjwa, waangaliwe hawa walioathirika nao waekewe special program, wapewe NHIF cards, waweze kupata huduma katika hospitali wanazotaka kwenda. Ismail Salim na Susan Wambui nĩ amwe katĩ wa ala movoetwe nĩ ikundi ya Reach Out Centre Trust na kũeka kũtũmĩa ndawa ii sya kũmila. Maelesya savalĩ yoo ya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila waĩ na mauito maingĩ mũno, maithuthya amũika maiketĩkĩle kũlikĩlĩĩla ndawa ii nĩkwĩthĩwa nĩsyetae mũisyo mũnene. Maisha yangu yalikuwa magumu, maisha yangu yalikuwa hatari. Wingi ambao kwamba niliweza kutumia nao mihadarati, wengine walikufa na wengine walitokomea mahali walikwenda. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, kwa muda wote ambao kwamba niliweza kutumia mihadarati, sikuwa ni mwenye kukata tamaa. Mara kwa mara niliamini kwamba iko siku nitakuja kupata njia na nitaweza kutoka katika mihadarati. Kuna changamoto nyingi nilizopitia katika wakati huo nilikuwa kwenye mihadarati. Kitu cha kwanza, kutengwa na familia. Kitu cha pili, kuchukiwa na watu. Hakuna mtu wa kuelewa, ama hata hakuna mtu ambaye anataka hata kujua una shida gani. Lakini through Reach Out nimeweza kupata recovering yangu, na hata siku ya leo najivunia kwamba nina kama miaka 4 sijaweza kutumia mihadarati yoyote. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩsonga na mbee, ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni na ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmendeka maendee na kwĩkĩa mĩsingi mĩseo ya kũsiĩĩa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na mũno amũika ala methĩĩtwe mailika kĩteinĩ kyasyo. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtaalamu wa kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũtũngĩa mĩtuo, Dominic Mutinda, easya kana ene ianda ala makonetw'e ta maĩlĩte kũkwatĩanĩa kĩthitonĩ kya kũola mĩvango kana iwango sya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Mwolooto wa mwaka ũũ wa kũlilikana mũthenya wa kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ũla ũtanĩawa kĩla matukũ 26 ma mwei wa thanthatũ wĩ ene ianda onthe ala makonetw'e kaũnĩ ũũ kwĩyumĩlya na kũtaa ene nthĩ na mũno amũika kwĩvathana vyũ na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Dominic Mutinda nĩwaweta yĩĩ tayo ĩkinya ĩla yĩũtetheesya kũsiĩĩa kwongeleka kwa ũtũmĩi wa ndawa ii. Yĩ mwamba na ĩla ya kũeka kũvathũla andũ ala methĩĩtwe maitũmĩa ndawa ii ĩndĩ makavĩndũa mĩtuo yoo. Nĩtwaĩlĩte kũ stop stigma, nĩtwaĩlĩte kũ stop discrimination, na tũka stop kĩndũ, tũka strengthen prevention. Ĩla syaĩthĩa twaĩlĩte ũvathũla andũ na tũyĩkĩa vitii ũndũ tũtonya wĩthĩe vala tũtonya ũsiĩĩa, nĩtwasiĩĩa tene kĩndũ kĩtanenevete. Wĩvu mũsyĩ nĩwaĩlĩte kwĩ make sure kana andũ ala anini, kana o andũ, kana syana ila syaku, kana o na syana ila mũsyaanĩw'e, o ila nini, syonthe nĩwaitavya kĩndũ ĩũlũ wa drugs. Syo ndawa nĩ syaũ, ndawa sya kũmila nĩ syaũ, ndawa sya kũlevya nĩ syaũ, na waitavya ũndũ syĩkaa, by kwĩka kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũũtũtetheesya kũtanĩa mũthenya wa ũmũnthĩ. Dominic, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ndawa sya kũmila kwa kũtũngĩa mĩtuo ya ala methĩĩtwe maitũmĩa ndawa ii, kwĩsĩla kĩtuo kyake kya The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, aiweta mwolooto ũũ ta waĩle kũendeea nĩ kana kũsiĩĩa andũ aingĩ kwambĩĩa kwĩthonga ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila. Kũ strengthen prevention nũndũ ũmwe na bado tũkanengane positive reinforcement. Ũkethĩa mũndũ ũũ nĩtwamũ appreciate, nĩtwamwĩtĩkĩla, twinamũtenga, twinamwia vaya ũtenda nona tũtamũmena na andũ. Ĩla twamũnenga ona wamũisya wethĩa mũndũ ũũ ndena sati ntheu, na wamũnenga o sati ntheu. Ĩla mũndũ ũũ waisye ndita wĩ loya nesa, wamũtwaa lunch wathi wamũtreat nesa, wĩnthaa ndũmwonia wendo. Ĩla ũmwonia wendo, lilikana kũmũtavya ũthũku wa kũtũmĩa ndawa sya kũmila na ũseo wa kũvĩndũa mwĩkalĩle. Ĩũlũ wa kĩĩ, Dominic ĩkũlya mĩvĩa ya silikalĩ ĩla ĩkonetw'e, asyai, alimũ na ene ianda angĩ kũatĩĩa mĩtuo ya mũika kwa ũvakuvĩ. Ala ũkunĩkĩli ũkwonany'a ũtalo mũnene woo ũtaũlĩkĩte ũtũmĩinĩ wa ndawa ii sya kũmila. Tũikolwa nĩ kũneena na andũ ala anini menthe maumĩte ngalĩko ĩva kana ngalĩko ĩva ĩũlũ wa drugs, nũndũ namo nĩmaketye ũtũmĩa drugs mũno katika syĩndũ syĩtawa rave, kũ reward, katika reward system yoo. Ĩla meũtw'ĩka maumĩte nza kũi kwĩyenjoy, tũmatavye kana ti lasima matũmĩe drugs nĩ kenda meyenjoy. Na by kwĩka kĩndũ kya mũthemba ũsu, nĩtũendeea na kũimiza na kũencourage andũ maekane na habits, tũtavia tũmwe na mĩkalĩle ĩmwe, na ndwĩsyĩthĩa mĩĩ yitũ nao ndĩnalika mathĩnanĩ na community ndĩnathũka. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twĩthi kwa mwaka ũla ũnaĩ seneta mwoloote na kyama kya Wiper mbungenĩ mbĩtu, Mwandu Sylvia Kasanga nĩwakũlya silikalĩ ĩsukumĩĩsye vanene kĩnandũ kya kũũngamĩa ũiiti kya NHIF kĩthĩwe kĩitũmĩka masivitalĩnĩ ma silikalĩ me moka, nĩ kana kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa sivitalĩ ii nzikaonĩ sya kũete ũiiti wĩna wĩananu. Mwandu Sylvia nĩwaweta kana maũalyũku kauta matanamba kũetwe nthĩnĩ wa NHIF nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto, no nginya mbee silikalĩ yelesye mwene nthĩ ũndũ mbesa sya kĩnandũ siũsũvĩwa kumana na wangangany'a ũla ũtwĩe vo kwa myaka kauta. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mwandu Sylvia Kasanga aweta nzĩa ĩla ĩtonya kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ wĩna wĩananu nĩ kũĩkĩĩthya kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF nĩkyanengwa mũsitalĩ wa mbee masivitalĩnĩ ala ma silikalĩ, no kana kũkĩlya masivitalĩ aa kĩ-ũkwati, maendeeo na ũthũkũmi wake ũvathũkanu na oyu vala no sivitalĩ sya kĩmbene ila itethekaa na mamilioni ma mbesa kuma kwa NHIF. Yu twenda kwĩw'a silikalĩ ĩno yĩitwĩa kana going forward NHIF universal health care ĩkethĩawa yĩ available kwa public hospitals only. Nũndũ yu me kũu metha matũngĩangĩa mbesa sisyoke kwa sivitalĩ sya public, nĩ kana nasyo i sivitalĩ itetheke. Nũndũ nĩsyo sitetheawa na ndawa, nĩsyo sitetheawa na madaktari, nĩsyo itetheawa na ataalamu, you know, nĩsyo wĩw'aa machine sya MES syookie, equipment machine syĩ vu syakomie vu, na wethĩa siũthũkũma na iũtetheesya mwene nthĩ ũndũ syaĩle ũtetheesya. Yu NHIF wethĩa nĩ kũthũkũma nesa. Nyie nĩasya NHIF yĩthĩe yĩ available kwa sivitalĩ sya silikalĩ syĩ syoka. Na ithyonthe twaĩle ũvika vandũ tũkaendaa sivitalĩ isu. Isu nĩyo yĩtawa universal healthcare cover. President William Ruto avanĩĩe o mĩtũkĩ kũete mbungenĩ mũtalatala wa kũkasa ndati ũthũkũmi wa NHIF, vala yu mwene nthĩ ũkatilawa kĩlungu kya 2.75 mũsalanĩ wake kũĩvĩa ndĩvi nzaũ sya NHIF kĩla mwai, nzĩa ĩla silikalĩ ĩkũweta yĩete wĩananu. Mwandu Sylvia Kasanga nĩwataa President Ruto kana mbee anengane nzĩa ntheu ya ũndũ mbesa ii syooswa mĩvukonĩ ya mwene nthĩ syĩthĩwa ũsũvĩonĩ mũseo no kana kũsiĩĩa wangangany'a ũla ũtwĩe kĩnandũnĩ kĩno kwa myaka kauta. President aiweta 2.7%. Nĩ wĩkwatyo witũ kana ndeũmaanisha kĩla mũndũ atilawe 2.7%. Andũ maĩle ũtilwa kwĩanana nũndũ mũsala ũla makwataa. Wĩthĩa ala me ĩtheo twasye ya 10,000 ve ila mekunywa, which is different na graduated na ala me earn mbingaingĩ ta 50,000 na 100,000. Wĩthĩe nĩ kĩndũ graduated, kĩndũ kĩkũeleeka. Lakini yo nĩ lasima also twĩkũlye, o serikali ĩno yitwĩa nĩmeũtila mbesa ingĩ sya NHIF, yo thĩna ũla mũnene kwa NHIF wĩthaa nĩ kyaũ? Nĩ mbesa kana nũndũ i mbesa itũmĩawa? Kana na andũ ala mekũmaĩvawa nĩ sivitalĩ syĩkũ ila syĩvawa nĩ NHIF mamekĩaa ila claims? Nũndũ ngewa ĩsu yu ĩtũmĩw'ĩte mũno, nĩtũmyonete kwa mathangũ, kana wĩthĩa masivitalĩ ala private, wĩthĩa mena, you know, kosokoso makwetye vu na maofisa ma NHIF, ũtethĩa nĩmekũĩvwa kwa syĩndũ mataneka, maoperation mataneka. Nĩtũnonie ngewa ĩsu ĩtumĩla. Na twĩkũlya yo ĩ, kau mbesa ithi nĩtwĩsĩ ũsyumya kwĩanana na ũndũ tũkwona ĩ silikalĩ ĩendee, no tũkwĩsa kumya mbesa isu, na nĩ sawa. Akenya matina thĩna kũĩva. Thĩna nĩ mbesa sitũ mwĩka nasyo ata? Nĩwenda mũsitalĩ wa mbee nthĩnĩ wa kũete wĩananu maũndũnĩ ma ũiiti kwĩsĩla NHIF ũnengwe masivitalĩ ma kuma kũũya ĩtheo ndũanĩ ala ma iliniki level 1, level 2, level 3 na level 4. Universal healthcare nĩ kĩndũ kĩseo. Na Akenya tũtina thĩna kũĩvĩa mbesa wĩthĩe kĩla Mũkenya, kĩla vandũ, no alike sivitalĩ na aikwata matibabu. Nũndũ yo nĩtwaitithisye andũ maitũ mũno. Wĩa witũ saa syonthe nĩ kũmbany'a mbesa na kwĩka harambee sya andũ mathi sivitalĩ. So mbesa isu ikatwawa yu ikalikywa kwa NHIF, ĩtha yo kĩndũ kĩseo. Lakini also government ĩno nĩyaĩle ũtũ guarantee kana nĩmeũthesya system ĩsu yoo. No ũmũnthĩ vala President William Ruto akomanĩte na mwavuli mũnene wa ũkwatanĩthya sektanĩ ya ũiiti, yaani Kenya Health Human Resource Advisory Council, wakũlya mũvĩa ũũ ũkalĩle kwĩsĩla mwĩao kũlũngalya mathĩna ma kĩũthũkũmi ala mekũmbĩlĩte silikalĩ sya kaũntĩ kwĩsĩla mĩkomo ya matakĩtalĩ, mĩsaala na kũandĩkwa kwa matakĩtalĩ, o ũndũ ũmwe na athũkũmi atetheesya maũndũnĩ ma ũiiti silikalĩnĩ sya ndũanĩ kũvikĩa ila sya level 5. This is going to be one such collaboration on the management of health workers so that we eliminate unnecessary industrial action, we can create better channels of communication, we can create better avenues of engagement so that we can listen to one another, talk to each other, not at each other, and find solutions, because health is a very important issue to the people of Kenya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka nĩkũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte na maũvoo kauta twĩthene. Seũvya maisa na insurance. We nĩwĩsĩ valũa wa insurance kana policy document nĩ ũkũsĩ wa kwĩthĩwa kwa wĩw'ano katĩ waku na kambuni ya insurance? Valũa ũũ wĩ na mĩao na myamũlo ya ũndũ ũũthĩnĩkĩwa ĩthĩwa nũũkwata wasyo. Ĩkĩĩthya nĩwakwata valũa wa insurance nthĩnĩ wa mĩthenya 30 wamina kwĩkĩwa wĩw'ano na kambuni ya insurance. Soma na ũyĩelewa. Kwata insurance no kana kũĩkĩĩthya maũndũ me sawa. Yu nĩwamanya. Ũvoo ũũ watwa kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333 kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Tũsonga na mbee, nĩtwasyokethya ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũnyaĩĩkya na ũthoosya wa ndawa wa KEMSA, Doctor Andrew nĩwavithwa mbee wa nzama ya mbunge ya Senate kana vayingwa ũkũsĩ wa kwĩana kwonany'a mawĩw'ano onthe nthĩnĩ wa kandalasi ya silingi bilioni 3.7 ya ũnyaĩĩkya wa neti sya kũsiĩĩa ũmuu na ũwau wa ndetema kuma kwa kĩnandũ kĩnene kya nthĩ yonthe, Global Fund. Maseneta nĩmenda KEMSA na mũvĩa mũnini wa kũũngamĩa ũwau wa ndetema mũvĩanĩ wa ũiiti elĩ meelesye kwa ũtheu kwa kwonany'a mawĩw'ano onthe nĩ kenda kũthiana ũndũ wangangany'a ũũ walikile. Any knowledge that there was this, of this memo from the head of program that the PS had acted on. At the point, I only knew that there was an extension and the PS had written some letter. At that point, I did not have the letter. It's a very huge lapse to just sit in a meeting, document nothing, meetings by word of mouth. There are so very many other people who are going to look at some of the work this committee would have done, and it's very unfortunate that we might not have documentation to attach with the reports we'll be doing, because the essence will be, okay, people just met and discussed. That's a very serious lapse. I even do not understand then why we hire record managers or secretaries for that case, because if senior people can sit in a meeting, discuss with no documentation, what are you actually discussing? Who do you take to account for whatever issues you discussed in such meetings? Because they are not documented. That is treated as hearsay. As the head, and the memos have passed, then you see them on, you know, advertised. The PS has already done that, and yet, you know, nothing has come to your office. What formal complaint can you show us that you did officially say that, you know, you're not, just in case, more or less a disclaimer that if anything happened, then I am not in charge because one, two, three, I did not find or nothing came to my office? An officer when action is with the boss. Because I do, I'm doomed. I don't do, I'm doomed. In the sense that we're talking about my senior acting on information that has not passed through, that has bypassed me. I write a complaint, she is the one to make directions on what to be done to me or what. So sometimes, and that's why in my wisdom, I thought escalating it to my immediate supervisor was a desirable action. But on hindsight, probably I should have written, but the consequences as a result of that, probably I don't know. But Twĩsonga na mbee, atandĩthya sokonĩ wa Malikiti mũsyĩnĩ wa Wote nĩmatwaĩisye maandamano nginya ovisinĩ wa ngavana wa Makueni maiweta kana maiteta ĩũlũ wa kĩko sokonĩ ũũ vamwe na ũvĩtũkanu na athoosya ma kĩ wholesale. Atandĩthya aa measya kana kĩĩo kyoo kĩthĩĩtwe kĩithukĩĩw'a nĩ ovisi wa mũvĩa wa munisivaa ya Wote. Caleb Kyalo Mũtũnga nũkũtũelesya. Atandĩthya sokonĩ wa Malikiti kĩokonĩ kya mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya na ũthatu mũnene nĩmookĩlilye ngava sya mĩtĩ maatĩanĩe kwelekela ovisinĩ wa ngavana. Ũũ ũkie ĩtina wa kũema kwĩw'ana katĩ wa atandĩthya na ovisi wa mũsũvaa wa Wote. Aa meweta kana kĩĩo kyoo kĩthĩĩtwe kĩivikĩa matũ me nzika ma ovisi wa mũsũvaa ungu wa manager Joseph Katumo. Katĩ wa syĩndũ ila meũkaĩa nĩ ũvĩkanu katĩ woo na atandĩthya ma kĩ wholesale. Kwĩanana namo nĩ kana nĩvekĩtwe wĩw'ano atandĩthya ma kĩ wholesale makathooasya syĩndũ syoo kũvikĩa saa 8 sya mũthenya kenda matonye kwathũkĩa atandĩthya ma kĩ lũtilũ, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũtekũatĩĩwa. Kĩngĩ kĩla meũteta nĩ kana vethĩĩtwe vate mũvangĩlĩo wa soko, na mũno mũno katĩ wa atandĩthya ma malikiti na ene nduka, ĩngĩ makĩweta kana kĩko kingĩ nĩkĩendee na ũkũsĩĩwa sokonĩ ũũ, kĩla kĩetete mũuke mũthũku ũla umĩte vala ve viva ya kũmbany'a takataka sokonĩ wa malikiti. Aa nĩmavikĩie kũvika ovisi wa ngavana, ĩndĩ masiĩĩwa kũlika. Nzikaĩo sya minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya Peter Mumo vamwe na ovisi wa devolution kũneenany'a namo ikũsĩĩie ĩvinda yũmũ, atandĩthya aa makĩthingĩlĩla no nginya mamwonaa ngavana. Ũneenany'a katĩ wa ndongoi sya atandĩthya na ovisi wa ngavana nĩũendeeye, na vala ona yu livoti kana ũsũngĩo kuma ovisi wa ngavana ĩtanesa kũnenganwe, atandĩthya aa makĩĩyava kũendeea na maandamano kethĩwa kĩĩo kyoo kĩivikĩĩa na kwĩthukĩĩw'a. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Wote, kaũnti ya Makueni. Twĩsonga na mbee nĩ kana kũete wĩananu wa kĩ-mĩvaĩ katĩ wa atongoi va nthĩ ya Kenya kwĩ ngwatanĩonĩ ya aka ala me ũtongoinĩ wa kĩwopa nĩmatwaisye kĩkalo kĩ mwanya vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kũmanyĩthya aka asu ĩũlũ wa maũndũ ma ũtongoi. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, aka nĩmendeka meyumĩlye kwa wingĩ kũlika maũndũnĩ ma ũtongoi nĩ kana kwongelanga ũtalo woo ũtongoinĩ. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Mercy Mwangi, ovisaa mũnene wa ngwatanĩo ĩno ya kĩwopa, nĩwaelesya kana mambĩĩsye walany'o ũũ nĩ kenda kũmanyĩthya aka maũndũ ma ũtongoi na kũete wĩananu katĩ wa mĩvae. Kwa mradi tunaouita Two Thirds Mashinani. ambao ni a community engagement forum. Tumekuwa tukiongelelea mambo ya uwakilishi wa akina mama katika nyadhifa zote za uongozi, lakini bado hatujafika ile katiba imesema ya two thirds. Na kwa hivyo tunaangalia ni changamoto zipi, changamoto gani zile akina mama wanazopitia ili kuingia katika nyadhifa hizi za uongozi, na ndio maana tunakuja kuengage communities. Mliona last week, CS Aisha alileta kile multi-agency working group, ile yenye inaangalia how to implement the two thirds gender rule, na tumesema tuanze from the national level hadi pale mashinani, na ndio maana leo tumeleta akina mama, women leaders, viongozi, persons with disabilities, youth, ili tuangazie mambo ya two thirds. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa aka vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, na ũla ĩngĩ wakũlya aka onthe ala me ũtongoinĩ makwatane vamwe, o ndena ngwatanĩo ĩno nayo kũlika isionĩ sya ndũanĩ na kũmanyĩthya aka ĩũlũ wa maũndũ ma ũtongoi na kũthuthya aingĩ maendee na kwĩkonia na maũndũ ma ũtongoi. Beginning of great things. Na eka nasye nĩtũnga mũvea na ndi ala angĩ matanakwata mwanya ũmũnthĩ ũũ. Ũũ nũndũ twĩtha tũiendeesya. Ũũ nũndũ ona nthĩnĩ wa ovisi wa Women Rep twaĩtye no mbaka tũneenany'e na atongoi nthĩnĩ ya mashinani, atongoi ma aka, PWDs na youth, nũndũ ũsu ĩw'o mũvea ũla tĩkwatanganaa mũno. Na nĩtwĩthĩte tũikũna projects ta my previous term, na nũndũ wa changamoto ila tĩnoonie, nĩtũnamanyie nĩ waĩlu wĩthĩe atongoi ala me mashinani nĩtũũmeta, tũkamaea ngewa, makamentewa nĩ kenda twaĩlye service yitũ ya ũvikĩa mwene nthĩ, na tĩtonya ũkũna projects myaka ĩlĩ kana ĩtatũ ĩkũka itonya etha siitethya county, na ũkethĩa nĩ kyeni nthĩnĩ wa county. Ti kũkũnwa projects na twesa ĩkũlya ve milioni 20 siũnyaĩĩka, ũyĩthĩa ti ta sioneka vala siĩ. Kwoou no kũimiza tũendee na mentorship programs ii, na tweetana, nditũnga mũvea nũndũ ũmũnthĩ ũũ nĩtĩtie atongoi na mooka nesa. Twaendeea na etana, ũkai nĩ kenda tũneenany'e, twaĩlye ũtongoi na twaĩlye maendeeo nthĩnĩ ya kĩsio kitũ. Nake seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu, Agnes Kavindu, ndenda aka ala me ũtongoinĩ kũendeea na kũtetea eĩtu na kũolanga syĩko sya kũvukya kwa syana ila siendee na kwongeleka na kwanangĩa eĩtu ũnĩ woo. Na ũndũ wa kũsakũa atongoi, na ũndũ wa kũũngama na atongoi, na kĩla kĩngĩ twaimiza atongoi maitũ nĩ kana masisye mũno ũvoo wa kĩsomo, na mũno syana sya eĩtu kũisisya mũno, nĩ kana wĩthĩe mbingĩ syasyo ikũitava ovyo ovyo na kuma masukulunĩ. Na tũisyoka ĩngĩ ona tũsisye onasyo imwana, nũndũ yu ta HIV and AIDS yĩ ĩũlũ mũno vyũ vaa Kenya, na nũseo kũsisya na kũsũvĩa syana, na nĩw'o tũkwĩta ona asyai mĩsyĩnĩ, nĩ kana mũtonye kũsũvĩa syana, na ndineenea ĩngĩ ũvoo wa syana ila ivukaw'a na ũme. Kana kavukw'a nĩ mũndũũme, eka kũka kwĩsĩwa vau mũsyĩ, ũkewa mũmine kĩndũ kĩu kĩ mũsyĩ. Aiee, wĩendeea na kũ-encourage syana sitũ siendee na ũvukw'a. Kwoou ekana na mũndũũme ũsu atwawe akomane na mĩao, ovwe, na ĩndĩ nĩ kana syana sitũ isũvĩke. Nĩ kenda kũvikĩa amwaitũ ala me isionĩ sya ndũanĩ na kũmathuthya kwĩkonĩa maũndũ ma ũtongoi na kũmamanyĩthya ĩũlũ wa mĩao ya wĩananu wa kĩmĩvae vaa nthĩ ya Kenya. Tunasimama kutoka governor, senator, MCA, women rep, MP, tunawaita. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya Kenya Kwanza yasya nĩyumĩtye kũvĩndũa ũkũni wa bodaboda vaa Kenya na kũvetanga mũtuo wa kwoneka atũi ma bodaboda ta nzangili. Mũsumbĩ Doctor William Ruto yasya silikalĩ yake nĩkũmekĩa atandĩthya a nthĩnĩ wa makundi na kũmavundĩsya ĩũlũ wa ũtũi mũseo vamwe na kũmaandĩkĩthya nĩ kenda makamanyĩka ũndũ meana. So maybe you should get a battery. You should get a battery. Kazi ya bodaboda ni biashara kama biashara zile zingine zote. Mimi nimefanya harambee kama 200 za watu wa bodaboda, na nimetumia pesa zangu karibu kwa miaka 8, 9, 10 imepita, karibu shilingi milioni 250 katika sekta ya bodaboda kuwafanyia harambee. Watu wa bodaboda ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Na kama kuna wahalifu, wahalifu washughulikiwe kama vile wahalifu wengine wote wanashughulikiwa. Tuko na pesa ya watu 116,000 tuwalipie NHIF wao na familia zao for the next one year. Tumekubaliana hapo tena? Hiyo ni awamu ya kwanza, because we want to see, number one, uwe umekuwa trained. Number two, umesomeshwa mambo ya first aid na emergency medical care. Number three, umepatiwa leseni. Number four, wewe ni member wa SACCO. Bas, umequalify, unapatiwa sasa. Number five, unapatiwa card ya NHIF ambayo italipwa na serikali ya Kenya. Statistics inatuonyesha ya kwamba bilioni 350 kila mwaka iko katika sekta ya bodaboda. Nitapanga na watu wa NYS. Nitapanga na counties. Nitaongea na Council of Governors pamoja na wabunge. Tunataka hiyo kazi yote ya training pamoja na license isipite shilingi 2,500. Na ĩndĩ mwona mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma bodaboda nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.